Демек, стоматолог, тыш экімі, асыл не вақыт огренмеге башладыңыз, не вақыт чалышмаға башладыңыз, насылыны? Работать, вот прям работать, мы начали на 3-м курсе во время университета. То есть у нас была практика, мы учились, а первые 2 курса это были вводные курсы, общие предметы, а на 3-м уже появились профильные предметы. Нас водили к пациентам, нам все рассказывали, показывали, учили. И тогда, да, тогда уже осознаешь и прекрасно понимаешь, что профессия любимая или нет, нравится или нет, получится или нет. Демек, сіз ешбір вақыт өз фікіріңіздің деңіштірмеге істемедіңіз, өз зинатыңыздың деңіштірмеге істемедіңіз. Тыш экімі олажам олды. Машалла. Бе айтыңыз, шынды қайерде çalışасыңыз, бе ненен оқырашасыңыз? Шынды мен çalışам частная клиника. То есть я веду частный прием стоматологом общей практики. Я принимаю и деток, и взрослых, то есть любые виды приема. А в свободное время я занимаюсь общественной деятельностью, насколько это позволяет свободное время. Учусь, посещаю мастер-классы, совершенствуюсь в профессии. Это очень важно для врачей, особенно для стоматологов. Сіз айттыңыз, емде балалармен, емде büyük insanlarмен çalışasınız. Егер büyük insanlar енді оле түшінелер, білелер керек бармаға, балаларының насыл нелерін айтмаға керек, балалар да келсін, отырсын ве қорқмасын сізден. Ну, сейчас я хочу сказать, есть очень интересные стоматологические установки в виде драконов, динозавров, каких-то... то есть это как завлекалочки для детей. Им интересно зайти в кабинет, посмотреть, а что это там такое новое, интересное. Игрушки, какие-то подарки после приема. Для них это очень интересно, и они так даже уже, может, и не боятся. И, конечно, очень все зависит от родителей. Если родители не настраивают ребенка, не говорят, что будет больно, нужно потерпеть, то тогда все в порядке. Яқшы, психологик жетінен ерше аңлашылды. Енді практик жетіне кечімеге тырышамыз. Бе айтсаңыз, мына балачықлар дүнияға келелер, қач айдан башлап олар тішлеріні темізлемеге башламақ кереклер. Тоқта, алдын не вақыт тішлері пейда ола, соны ресе темізлемек меселесі. Ондан сон насыл это более тішлеріні сақламақ кішкене чағында? Ну, у маленьких детей первые зубики должны появляться в 6 месяцев. И чистить, да, нижние зубы. И чистить их нужно начинать с 1-го дня появления. То есть есть специальные щетки, они надеваются на пальчик мамы, и она вычищает весь этот налет, который собирается на зубках. Это очень важно с самого детства сохранять зубы. Ама sonra нелер yapmağa керек? Тішлерінің сайысы çok ола, sonra олар өселер ве балалар ағлайлар әр вақыт. Нелеріні yapmaға девам етмеге? Яғни насыл баланы огретмеге ершені yapmaға? Я хочу сказать, что дети учатся от родителей. Если родители не чистят 2 раза в день зубы, то, соответственно, и ребенок не будет этого видеть и учиться. Все зависит от родителей, от их отношения к этой проблеме. То есть, как только родители видят какие-то изменения в зубах, я советую всем родителям всегда смотреть в рот своим детям с самого 1-го зубика. Потому что потом у детей процессы проходят очень быстро. От кариеса до периодонтита очень быстро идет процесс, и он практически безболезненный. Поэтому заметить это очень трудно, и нужно постоянно заглядывать, смотреть и наблюдать за ребенком. Сон, шымды девам етеміз балалар мевзусыны. Шымды қорқынш тарафы, не вақыт бірінші сефер керек екімге келмеге? Бе елда қач керекімге инсанлар мұражат етмей керек? К стоматологу нужно ходить 2 раза в год, минимум. А вообще, как только вы заметили какие-то изменения, нужно бежать, потому что на стадии кариеса легче намного бороться с проблемой, чем, например, лечить уже каналы зубов. И тяжелее, и накладнее в плане денег.
Так что стоит задуматься над этим, Олимпий. Да. Базы тишлер узлері түше, базыларны экімлер чықармақ мечбур. Насыл тишлер, мына экімлер, насыл тишлеріні алып чықаралар? Ну, есть, может, и молочные зубы. То есть есть такие зубки, которые нужно удалять. Если внизу уже растет постоянный зубик, а молочный мешает его прорезыванию, то нужно его удалять, Ага. чтобы не было потом проблем с прикусом. Ого. Мына темізлемек мәселесі чимді чоқ бөлі алетлер бар ве оларның темізлеп ве бейаз тусыны бермек. Не себептен бұл яқшы мы тішлеріміз зарар көрмеймі? Конечно, ну, какой-то маленький вред мы наносим этим отбеливанием. Это неестественно, не совсем нормально. То есть наши зубы от природы не белоснежные, как это все любят. Конечно, можно пользоваться раз в неделю отбеливающей пастой для профилактики, для снятия вот этого налета, который образуется в течение недели. А отбеливать часто этого делать точно нельзя. Потому что эмаль утончается, и как бы потом будут проблемы с зубками. Мен білгенім кібі үч чешет бар, яғни ади паста, sonra оле порошок шеклінде, ве оле сув шеклінде. Нелер ве не үшін оларны насыл құланмаға, не вақыт құланмаға, ненің файдалығы да чоқ? Вообще, как рекомендуют стоматологи, лучше пользоваться зубной пастой. Порошок, он уже ушел из нашей жизни, его использовали очень давно. Есть современнейшие пасты и для чувствительных зубов, и для против кариеса, и с какими-то активными компонентами противовоспалительными. Поэтому самое главное – это правильно чистить зубы, уметь правильно их чистить, потому что неправильной чисткой вы наносите вред, еще больший вред, чем если бы вы, например, не чистили их. А более сувлы темізліклер насыл олар не үшін? Вы имеете в виду ополаскиватели? Ополаскиватели нужно использовать после чистки зубов. То есть вы почистили зубки, ополоснули рот и пошли заниматься своими делами. Вот так. Тыш ичун еп. Обязательно. Это вообще не обсуждается. Это обязательно должно быть у каждого человека. После еды между зубками скапливается налет. Они очень плотно друг к другу стоят, и нужно вычищать этот налет. И как только налет там забивается, остается, зубы начинают портиться. То есть 2 раза в день как минимум, а в лучшем случае после каждого приема пищи. Ве Оля дабыр суаль. Пасталарның чешіті чоқ, фарқлы пасталар бар. Шымды адыны айтмажам, асылда мүмкін дегіл айтмаға адыларыны. Ама Оля пасталар бар, дамы незетлі дегіл, асылда тузлы. Не үшін? Олардың пайдалығы бар ма? Файдалығы бар. Evet. Ama дамы насыл незеті жоқ, нелер япмаға? Незеті жоқ, ама да файда бар. Поэтому, Яқшы. да. Муздине ханым айтсаңыз мына инсанның тішлері хач яшына қадар бөле осиелер ве олардың бөле доғырлату диетінден айталар 22 яшында бөле ішлерінен оғырашмамақ керек, чүнки сенің тішлерің осмей, сіз сізлеріні насыл аңлайсыз? Последние зубы мудрости, они могут прорезываться от 18 лет и старше. То есть до 18 лет у вас должны быть все зубки во рту, и ухаживать за ними нужно. Ама бұл Оля насыл оларға айталар? Скобы, нем... Брекеты? Брекеты. Да, брекеты. Оларның не вақыт мүмкін құланмаға? Вообще, как бы, говорят о том, что с 15 лет можно ставить брекеты, но кроме брекетов есть еще и другие пластинки, их называют. То есть это аппараты специальные ортодонтические, с помощью которых тоже выравнивают прикус, но у деток помладше. То есть как только вам исполнилось 13-15 лет, уже применяются только брекеты. Асыл нені айта білесіңіз, бірчоқ адамларыны көрдік, олар мұны брекетлерін таққанда базы меселелер пайда ола, яғни ашамаға қиын, бұны ашамаға олмай, бұны япмаға олмай.
нелер асыл япмаға керек, ве не қадар вақыт беклемеге керек, насыл енді даянмаға енді бұның соңына қадар. Это все очень индивидуально. Для кого-то это переносится очень легко, очень спокойно. Он может и кушать абсолютно все, и жесткое, и не жесткое. А для кого-то это очень тяжело. Но самое главное – это чистка зубов. Потому что под брекетами тоже скапливается налет. И потом, когда их снимают, можно ожидать сюрпризов в виде не очень приятных полостей. Пек мирақлы, пек қорқынш бірақ. Асыл яңы тішлерінің пейда олмасы. Яғни бағаларда бөле сүтлі тішлер олар түше, sonra яңы өсе. Ве бүтін өмір девамында олар бар. Ама базы заманлары енді мечбурмыз бірде-бір тішіні шығармаға, ве яңысыны қоймаға. Насыл чешітлері бар, неден япалар бөле тішлерінің? Искусственные, они называются коронки, вот эти искусственные зубы. Стоматология шагнула очень далеко сейчас. Есть коронки безметалловые. То есть если раньше эстетика была на металлокерамических коронках, а вообще давным-давно эстетики вообще не было в принципе, то есть делали из того, что есть, то сейчас стоматология шагнула, есть безметалловые коронки, просто очень хорошо смотрятся, как свои зубы отлично выглядят. Это так называемая голливудская улыбка. Да. Голливуд фильмсенің да бір мирақлы чешіті, олар нас айталар ки, санки өз тішлерімнің яңыдан алдым шығарасын, ве қоясын. Оның файдалығы бар ма? Мұна шу насы... Бекім зияны олмақ керек оны? Жоқ, зияны олмaz. Асыл мұна файдалығы бар ма? Яңы бүтін чешісі, яңы тішлерінің бүтін... Насы айтайым оны айтмаға да біздің азыңа яңы тішлеріні қоймаға. Башқа тішлеріні қоймаға. Лучше своих зубов нет ничего. Ваш зуб, он состоит из коронки и корня. Корень в кости. То есть в основном нагрузку несет корень. То есть давление распределяется полностью по корню, по челюсти. А коронка, она одевается только на верхнюю часть зуба. И то есть такой функциональной нагрузки на зуб уже не будет. Будет уменьшаться костная ткань. Вам будет вот такие заболевания пародонта, да, когда десна уходит, и это не очень красиво. Поэтому свои зубы нужно сохранять до последнего, бороться. Егер тіш ортадан қопарылды, оны насылдыр шекілде, егер мен яңылышмасам, оның өстірелер, яғни соңына қадар насыл айтайым, о қопарылды, ве оны өстірмеге де мүмкін. Наращивание вы имеете в виду? Да, это современные пломбировочные материалы, то есть такое есть, но этот зуб тоже недолговечен. Могут быть сколы, могут быть, да все что угодно может быть с этим зубом. То есть когда мы, так скажем, залезаем вовнутрь зуба, все, он уже мертвый, он уже не несет такой функциональности, как когда он живой. Мирақлы. Gerçekten de miraқлы бір şeyler. Асыл сүбетіміз соңына яқынлаша. Бір қач өлі тевсиелер, яғни темізлік тарафындан нелеріні япмаға, нелеріні япмамаға. Асыл, бұны да айтмадық. Нелеріні япмамаға, яғни не япмаға олмай, нелерден вазгешмеге керекміз, яғни темізлік қалсын, тішлеріміз сақ қалмасы үшін. Хавеч менеслік. Yok, xavе ичмеге мулькун, хырым-татарлар. Xavе. Культ xavе. Нельзя чистить зубы, вот в основном приходят люди, когда у них спрашиваешь, как вы чистите зубы. То есть это вот такие вот пилящие движения, такого делать категорически нельзя. Вы стираете эмаль, да, потом образуются серьезные изменения в пришейках зуба. И это очень серьезно, это очень больно и некрасиво эстетически. Чистить зубы мы должны выметающими движениями. То есть если это верхняя челюсть, то сверху вниз, а если нижняя, снизу вверх, от десны к режущему краю или к жевательному краю зуба. Да. Да, нелеріні япмаға олмай.
яғни белki de bazı öyle yaramay alışkanlıklar. Зубочистки. Это катастрофа. Нельзя лезть в рот зубочисткой. Ну, не категорически нельзя. Да, я смотрю, кто-то задумался. Да, anlaşıldı. Yaxşı. Вы портите свои десны. А десна это очень важно. Ama yip, Ип это специальная нить. То есть она, во-первых, круглая. Она покрыта специальными веществами. Она, ну, так скажем, скользкая. То есть она скользит по поверхности зуба. А зубочистка, она не скользит. anlaşıldı. Neyse, öğreneceğimiz, yaxşı yapmayacağımız. И можно скажу про детей вредные привычки. Это сосание пальца, очень долгое использование соски. Категорически. У детей формируется открытый прикус, его очень тяжело потом бороться с этим. Karamel. Şokolad. Закусывание губы. И у детей, и у взрослых. Щек, губы. Это очень плохо. Нужно от этого уходить, отвыкать. Anlaşıldı. Yaxşı. Мен inanam bizim seyircilerimiz erişine yaşattı. Sübetimizin sonunda sizin tavsiyeleriniz indi ya da ekim olarak ya da işte öyle öz tavsiyeleriniz var. Nelerini dilemege isterdiniz? Я хочу пожелать всем в первую очередь здоровья. Это очень важно. Здоровье не купишь за деньги, даже если у вас их много. Что еще пожелать? Я желаю всем всего хорошего утра, просыпаться всегда с хорошим настроением. Sağ olunuz Çok Мадине sağ ханым. olunuz. Келгениңиз үчүн Сіз де сау болыңыз. Сизге де ишлериңизде более муаффакиятны тілейміз ve tek temiz böyle tişlerini sağ olunuz. Çok sağ Çok sağ olunuz. Урметлі seyirciler, yayınımız devam ете ve biz şimdi nöbеттегі rubrikaga geçecekmiz. Aslında gördünüz, tış ekimlerden korkmağa gerekmi. Olar öyle er vakit köleler, sizni kuvandıralır, sizin gönüllerinizni kazanmak için çalışalır ve sizge faydalı getirirler ve faydalıqını öğretirler. Siz de bu tavsiyelerini eşitip aynı böyle de yapmağa tırışınız. Daha doğrusu er vakit öyle yapınız hürmetli seyirciler. Bizim nöbеттегі rubrikamız. Eğer biz şimdi tişlerinin güzelliği hakkında laf ettik, demek... Endi ise saçlarının güzelligine keçemiz aziz teleseyirciler. Sizin saçlarınız da sağlam olmak gerek. Bu haqda bizge Dilara hikaye edecek. Buyurunuz.